Etapa segundu Tour de Timor 2015 ne'ebé hala'o husi rute Betano Ainaro, ho distánsia kilómetru 49, siklista internasionál kontinua domina hodi lidera iha primeiru to'o kintu pozisaun. Entretantu, siklista timoroan okupa de'it iha pozisaun neen. Etapa dala tolu ne'e, siklista sira halo de'it oras rua nia laran, tanba hahú husi Betano tuku 7 dadeer, no termina iha Ainaro ho oras tuku 9. Maske okupa de'it iha sestu pozisaun, maibé siklista timoroan sira konsege hatudu duni sira-nia performa ne'ebé di'ak, tanba iha dalan klaran sira konsege hadau malu ho siklista internasionál hodi tama iha liñas finais. Durasaun tempu ne'ebé siklista sira hetan ladún dook husi siklista internasionál kompara ho etapa rua dahuluk. Durante rute Betano Ainaro konsege hetan entuziazmu maka'as husi komunidade, inklui estudante, husi diresaun Betano hatudu no soru hodi fó apoiu maka'as ba siklista nasionál no internasionál ne'ebé ultrapasa husi sira-nia área. Maske ho kondisaun dalan ne'ebé ladún di'ak, inklui dalan tun no subida ne'ebé sa'e maka'as, la difikulta siklista sira hodi ikus mai to'o iha Ainaro ho kondisaun ne'ebé di'ak kompara ho etapa rua dahuluk. Eventu Tour de Timor etapa terseiru husi klase internasionál lidera husi siklista australianu Craig Cook, ho durasaun tempu oras 2 minutu 7 segundu 57, hodi soe hela siklista Portugal David Belo, ho durasaun tempu segundu 3, no siklista Valério Ferreira, ne'ebé sai vensedór iha etapa segundu, termina de'it iha terseiru lugár. Iha klase nasionál, primeiru lugár nafatin mantein husi siklista Jacinto de Jesus, ho durasaun tempu oras 2 minutu 22 segundu 3, tuur kedas ho siklista António Fernandes no Orlando da Costa. Entretantu, iha klase internasionál feto, siklista Portugal Celina Carpinteiro nafatin sai primeiru lugár ho durasaun tempu oras 3 minutu 51, no tuir kedas ho siklista australiana Gina Ricardo no siklista Wilhelmina Tutuarima husi nasaun Indonézia. No iha klase nasionál feto, siklista Domingas Catarina nafatin sai primeiru lugár, ho durasaun tempu oras 3 minutu 17 segundu 13. Tour de Timor ba kuatru etapa sei kontinua husi munisípiu Ainaro ba to'o iha postu administrativu Hatubuiliku, ho distánsia kilómetru 46. Amândio Magno, Mário Fátima, hato'o reportajen.